di atasnya. Ya? Orangnya ya. Nggak tahu juga orang di dalam. Kondisi udah macet dan mendingan ambruk. Itu kondisinya. Mobil segera masuk perubahan depan, nggak bisa jalan. Yang ini ngalangin. Pohon tumbang guys, berukuran gede. Ya di Jalan Jombang Raya. Buat kalian yang mau melintas ke arah Jombang atau ke arah Ciledug, silakan cari jalan lain. Ini kayaknya bakal lama evakuasinya, soalnya di jalan sana udah macet. Pokoknya dekat Mall Omote Sando dan Sekolah Aulia. Pohon tumbang gede banget guys. Untungnya motor gue gak jadi korban, parkir di belakang situ. Ya cari jalan lain ya guys.